Salut à tous, c'est Vince et encore une petite vidéo ce soir dont le thème sera de créer des bordures sur Lightroom sans avoir besoin de passer par Photoshop ou quoi. Puisqu'effectivement c'est une des fonctions qui manque à Lightroom 4 je trouve. On avait commencé la discussion ici, j'annonçais que c'était possible et je donnais l'endroit où télécharger le plugin puisqu'en fait tout passe par un plugin externe. Donc j'ai décidé de créer une petite vidéo pour que ce soit un petit peu plus clair. La première chose qu'on va faire, donc, c'est se rendre sur cette adresse ici, que je copierai dans la description, hein, vous inquiétez pas. Donc une fois qu'on arrive sur le site ici, on a un bouton pour télécharger le plugin. Ce que je vais faire. Donc quand on est sur PC aussi, il faut télécharger une DLL. La DLL va permettre en gros à Windows de comprendre le plugin. Donc on clique ici, il nous amène ici sur un tableau, on va prendre la dernière version, en version HTTP, on clique Download, et ça arrive ici. Ça va créer un petit exe. Je ne l'ai pas utilisé sur Windows, donc je travaille sur Mac, mais j'imagine que le processus est plutôt rapide et direct. Donc une fois que vous avez installé ImageMagick, ou si comme vous êtes sur Mac, on a juste à unzipper le plugin et venir le placer où on veut. Vous voyez, j'en ai déjà un ici, issu d'une précédente vidéo. Voilà, alors, dans Lightroom, il suffit d'aller dans Gestionnaire de modules externes. Alors moi je l'ai déjà, mais ce que je vais faire, c'est que je vais le supprimer. Bookify. Boum. Oui, ah oui, oui, oui. Important, j'ai oublié. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va le placer quelque part. Et au mieux, je vais le placer dans mes documents. Et au mieux, j'ai peut-être déjà quelque chose sur Lightroom dans mes documents. Je vais le lâcher quelque part par là. Peut-être dans mes images. Je ne sais pas où Lightroom pose ses trucs. Voilà, on va le mettre là. Dans le dossier Lightroom, il y a des backups et tout, parfait. On va le mettre ici. Donc, ensuite, on va ajouter un plugin. On va retourner dans le dossier Mes images, le dossier Lightroom et le dossier plugin. Ajouter. Ok. Alors, pourquoi est-ce que c'est important de l'avoir enregistré ici, dans un endroit un peu spécial, et pas sur le bureau comme je l'ai fait précédemment? Simplement parce que ici, il va enregistrer le chemin. Et à chaque fois que vous allez lancer Lightroom, il va se référer donc à cet endroit et à ce fichier. Ça veut dire que, je termine. Si je viens effacer mon fichier ici, là, je vais mettre Lightroom un peu en galère. Boum. Fichier, gestionnaire de modules externes. Et là, voilà, il n'y a plus toutes les options que j'avais avant, là, il sait plus où il est. Voilà. Donc, ce que je peux faire, c'est l'afficher dans le Finder. Et il me dit non, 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 ça n'existe plus. Donc voilà, c'est important de le garder dans un endroit adéquat. Retrouvons donc ce plugin. Oui, peut-être ici, clac. Ça c'est une version 2. Donc il n'est pas content, hein. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va faire supprimer, on va faire ajouter, et on va le remettre manuel. Voilà, donc on voit que quand il a le plugin, il affiche toutes les informations ici. Ok. Normalement, il n'y a rien à toucher ici, sauf si vous décidez d'acheter un numéro de série, puisque ce plugin est en fait en version freemium, donc il vous laisse utiliser une exportation de 10 images. Au-delà de ça, il faut acheter la version payante. Voilà, donc on clique sur terminer ici, et puis on va faire tout de suite un test. On va prendre une image, et on va l'exporter. Sur le bureau, on va l'appeler bordure, à 5 mégapixels. D'accord. Ensuite, là vous avez donc des actions de post-traitement. Il suffira de cliquer sur Outer Border, qui signifie bordure externe. J'utilise la bordure externe car la bordure interne va rogner dans la photo. Et ça ne m'intéresse pas. Donc là, vous pouvez ajouter ou enlever les différentes bordures. Moi, j'aime bien en utiliser que deux, 1 et 2.
Comment ça marche? La première, ici, c'est celle qui sera la plus proche de la photo, la plus près du centre. Et la deuxième, ce sera celle qui sera plus éloignée du centre, vers l'extérieur. Et ainsi de suite, si vous en rajoutez une troisième, et une quatrième, et une cinquième, et que sais-je. Ce que j'aime bien faire, ce que j'ai fait dans l'exemple que j'avais publié sur le forum, c'est un petit liseré blanc ici. Donc si vous double-cliquez sur la case ici, vous pouvez choisir une couleur. Ici blanc. J'ai choisi 5 pixels, afin de juste faire un petit liseré. Ensuite j'ai fait une bordure en noir, donc deuxième, elle sera plus vers l'extérieur. Et celle-là j'ai choisi en pourcentage, j'ai mis 5%. Je fais attention à ce que ça soit tout identique, et je clique sur exporter. Le fichier existe déjà, j'écrase, et Lightroom m'exporte ma photo. Voilà, allons donc voir ce qu'il m'a créé. Et donc on voit que Lightroom m'a créé mon petit liseré blanc ici, à 5 pixels, et la bordure noire à 5%. Voilà, j'espère que ça vous sera utile pour mieux utiliser le plugin. La seule chose auquel vous devrez faire attention, effectivement, c'est la limitation à 10 images. On voit ici, quand j'essaye d'exporter plus de 10 images, donc à la 11e, il me dit que Mogrify 2 ne peut exporter que 10 images, veuillez faire une donation. Il appelle ça une donation, mais bon, en gros, il faut payer. Après, ça dépend de ce que vous considérez utile ou pas. Moi, je sais que j'ai pas envie de faire de script, j'ai pas envie de passer dans Photoshop. La raison, et là je vais faire une petite parenthèse pour terminer, c'est que pour faire des bordures dans Photoshop, la manière correcte, ça va être de mettre les RAW, les fichiers RAW dans Photoshop, et pas les JPEG. Parce que ça n'a pas de sens d'exporter un JPEG de Lightroom pour ensuite le rentrer dans Photoshop et réexporter un JPEG par-dessus. Quand on va comprimer 2 fois les données, je vois pas très bien l'intérêt, enfin, c'est pas une bonne méthode en soi. Voilà, j'ai terminé. Voilà, j'espère que ça vous sera utile, et puis à bientôt. Salut.